Díogad tá fáilte rud chuig fólam.com seo hiad na slacht prós I gcóir na béaltréalach seo hiad slacht a hain agus a dó. Slacht a hain. An duine le cholamh caithfear ithe. Scalóga inniuh. Is brá leo an duine sin, uimheacha isbíní is scalóga. Ba chóir go mbeadh locht na leapa anuas fasta. Ba chóir dúin ile a bheith cuisfarige I mabhléigean, ach ní bheadh sé ann. Ní bheadh sé in éon bhail ina main. Ní raibh éon túrisc uig, éon ocail. Chóras am a mú leatsa a bhrandáin, aithníim inis tú, bhí lá ann nár aithin. Scaoilas rún leat, déistíos leat, chosníos tú dá nabróin an iarine, nó dhéanas iirecht, bhíos lán dá riire agus tusa. An bháisteach maol ag titim, an fón bailmh, dléig a bhrandáin. Elisa, tá locht na leapa chuam. Cá bhfuil mo dhéanams dumha? Chóras amach iad breis is gá lá hin, agus mumbro tap. Tá tú imethe sa diawl, Elisa, tú féinas de hitíní. Ní dhéanann tú puin an dhéanann. Is fada lum go dtucha má mhaile, as mela le móra aine nic ghearlt. Slacht a dó inis. Nuair a éacham siar inis orthu, is é mo thuairim gur bhíad na blianta a thug mé I gcuil go scoil bhaile an droichead, na blianta a bhíomhna de mo héal. Cé nár thíl mé sin san am. Thug dia meabhair cín wath dom, míle buíochas leis, agus níor bh éon triblód mhór dom má cheachtainna a amhlaim. Tá sé le rá agam, dá chrostacht a bhí an paoireach nar lag sé bár slaat a riamh orm, I déobh gan mo cheachtainna a bheith agam. Ní ágan sin nar thug sé léasa dom I déobh rudaí eile. Bhí sé crosta cancrach nuair a bhíoh buile air. Ba mhinic a tugadh an chúis a bheith crosta. Ach thaoch sé rófhada leis an scéal uaireanta. Bhíoh sé an-díon ar fad ar aon duine a bheadh ar seachrán ón scoil, as an glann agus a raibh ann le séamas ó mhaol chathaigh.